Federico, ¿por qué llegas tan tarde del recreo? Aparte vienes todo sudado, ¿estabas jugando fútbol? No, profe, estaba en la enfermería. Ah, sí, entonces déjame ver la excusa médica. Sí, profe, la voy a buscar. ¡Ya! A ver, ustedes atrás, silencio. Soldado, tenemos un código blanco, repito, código blanco. Tranquilo, señor, estoy preparado. La excusa médica. Buen día, profesora, soy el enfermero del colegio. Enfermero, nunca lo había visto. Es que es su primer día. Aquí tengo la excusa médica del estudiante Mini Federico. Todo el recreo estuvo conmigo. Ok, no hay problema. Adiós, señor. ¿Y por qué lo llama señor? Quise decir, alumno, hasta luego. Qué enfermero tan raro.